Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ ciaŋ, kä America kɛn Canada kɛ cäŋdäär, kä Australia kɛn Asia kɛ wär mi gɔaa. Nɛrɛ nɛ kä diaal Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Ji̱-keny. Ɛn mama dun mual diaal. Ɛn tiɛɛkɛ jɔw mi go̱o̱r ɣöö banɛ bä liŋ kɔn Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä di la lat kɛ ci bi rɔɔn kä luɔc i̱ kuala luɔc kɛ luɔc kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thok ja̱a̱ni. Bia ku bɛ liŋ yɛn Nuääri. Ɛ la lät ci bi rɔɔn in ɣöö kuɛ support ni gaat ja̱a̱ni. Canɛ di̱i̱t dan gɔaa mi canɛ liŋ. Bɛ kulɛ lɛp. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat kä biakä mal i̱ ciöt Jesus. Kɛnɛ ciöt do̱ran kɔn i̱ ti cual i̱ Nuääri. A liak te Kuoth cuŋ. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gaat kä raan i̱ do̱rä. Do̱ru jɛn pek tek gädu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram dee ji̱ kɔk kɛ do̱ru wɛ järi do̱ru. Ba do̱ru kulɛ kui̱th kɛ ti diaal ala di kɛ lɛpdu. Ɛ ci ja̱a̱ŋ wi̱cɛ mɛ mi cuali ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ tɔ̱ cikɛ ti̱i̱l ni kɛ wun mi cuali ci bi rɔɔn ni kɛ ɣöö lätdɛ kɛ kä ŋuak. Bɛ kɛ kulɛ naŋni. Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal, nhɔakä jɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä jɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Kuɔth Nhial puɔth yɛ, Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ, duɔ̱ɔ̱r ca jɛ kä ŋän ɛn kɛ ŋa̱n ɛmɛni cɛ bä kɛn ɛmɛni cɔŋ mɛ ŋä lip kɛ 1 minute. Gɔaa kuäär malä puɔth kɔn cä luny jɔk. Ala nɛ Kuɔth Nhial ca wee liɛŋ ruac inöŋ a ka̱n. Kä gɔaa lɔ̱ŋ yɛn Nuäär diaal ni ɣöö bia bä liɛŋ kɛ ti lät ja̱a̱ŋkɛ. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔn nhɔk ala thuɔ̱k. Jɛn ɛ dee yɛn guic cäŋ ɛ dan mëë ca ɣɔk kɔn mëë ca kɛ pec. Kumɛ ja̱a̱n ni cɛ biɛth thilɛ mi lät ɛ cäŋ ɛ kɛl ɛŋ mi tɔɔth thilɛ jɛ. Kä täämɛ ca ɣɔk ja̱a̱n ni pec ɔ täämɛ kumɛ ja̱a̱n ni nyuurä. Ni cuɔl mɛn in dam ciɛ lat dee jɛn i̱ cɛ ben kä Wulaŋ i̱ jak kä Wulaŋ a tämɛ i̱ go̱r ɣöö ben dee ji̱ ben dee piny kä Wulaŋ ba dhɔl kulɛ pän nhiam kɛnɛ jɔkdun ɣöö ci ki̱i̱r ɛ bi nhɔk. Kuoth cak ɛmɛ cak do̱r Nuääri cɛ bi nhɔk. Lanɛ mɛ kɛ thuɔ̱k yɛn ja̱a̱ŋ diaal bia liŋ ruacdun i̱ yɛn a lat kä kilab ɣak ɣɔ̱thni. Kɛ guurun ni wut ɛmɛ mɛ cuali ŋa̱t ɛmɛni kɛ guurun ɛ cuali i̱ ŋa̱t ɛmɛ dhol ɛ puɔ̱ny cien ɛmɛ ciöt ɛ la ruec ɛlɔ̱ŋ. Cien ciöt a tiɛɛdɛ. Bia kuɔl liŋ ni ciötdɛ yɔ manä dapä. Canɛ diet dan gɔaa mɛ canɛ liŋ. قاعد يحصل في جنوب السودان. كوانيقا كموجود بتاع ما في يوم. Ciɛ jɛn a göörä nɔ. Bia kɛ mal, bia kɛ mal. Ciɛ jɛn a göörä kän ni cop. A liak a te Kuoth Nhial. Cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth. Känɛ cop i̱ jɔam mi ci jakä ŋä känɛ cop. Ɛ mi dɔ̱diɛn ci jakä. Ala kuanɛ diet kɔn i̱ kɔn ka liŋ ni wän kuanɛ kɛ liŋ banɛ cop ben kä diet ɛmɛ banɛ cop ben kä ruac ɛn ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk. Kɛn lat ɛ kui̱dan kɔn Nuäärä. Biakä mal, biakä mal. Ban lɛl ɛ gua̱a̱t tɔn. Mi kui̱ yɛn ni wän yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ jɛn ɛn man nya bo̱r jiök ɛn ɛmɛni. Pal mɛ yi cip rɔn yɛ wä jiök i̱ cualɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛmɛ cualɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ciɛ cam dɔɔr ki̱i̱r. Cä dee mi duɔth käraan. Mi ca ŋäc ram jiäk. Kora guan ilatdɛ. Ɣöö cia nɛy tueth ciɛ itän ti dini. Cä dee mi bac käraan. Ko lo̱k nyan Nuäär mi ca lo̱k ram jiäk. Mɛ yuɔrɛ ɣɔr ja̱a̱ŋ. Bia kɛ mal, bia mal. Gua lɔ̱ŋ kuanɛ jɔk wändan ca wä lɛl ɛ ja̱ŋ banɛ ku liŋ. Banɛ liŋ ni kuur amanä dapä. Kuoth ɛmɛ kuoth dhan ɛ pec. Ma uman kan inta, you know, min shar 4 la dum jadar activity bita biga shar 11 de. So these are the very new thing ya Junubin, what we are playing, these are thing happened yesterday. Up to today that, today there is a lot of confusion. Kan fi darab today that, the same in border. So now let's play this guy, Chibron here in America. According to their study, what make their kid get confused and what motivate them to become like that? These two country, the people, Nuer bita Gajok. Nuer bita Gajak del biga musakapin, they understand the government. They are playing, you see, their United. And that's what I say last time, the governorship should be given to people who understand the government. Not this confused group. So let's play Chibron according to what they believe. Now, according to Rol Gajok, which is mean, like, kalam na bugul in laman Dinka yugul de pan Jieng, de beled bitana da, oh, Dinka bugul Junub de bitao. It's the same thing fi Nilotic. So he's saying in Rol bita Gajok in beled bita Nuer, they have find out that insecurity within that two territory county, the reason is not gonna be stopped very quick. They do study. There are three things, and you're gonna hear them. What are these three things? I'm going to count you three things. Okay. Liɛŋ ni bä. The reason governor who was appointed, his own cousin is the leader of White Army, Kang Makana, the current governor of Upper Nile, his cousin is the one in charge of the White Army. So he went to Ulang 3 days ago. He flew from Malakal with helicopter. He went there. He met with entire chief with that county Ulang. Now the chief, they told to the governor, "Governor, thank God you come. Here are the bigger problems we have find out as the chief, the higher chief, the senior chief. Here we're going to tell you the three things that we're not going to have a security in our area. And we are not going to fight with the government. What we realize from this kid, their war is going based to fight the Dinka." So you're gonna hear what motivate them, three things. What are these? Now they realize, oh, this is it, I agree with him. Now the White Army, they realize they are defeated by the government. Now they come up with new strategy. So the security is not going to stop. But that's true. If you see them, when they come to Ngok to loot the Abagar, there is a government in Ulang, there is a government in Nasir, there is a government in Gurabiai who defeat them in Shararba. But now one contribution motivate this kid are people in Australia, in America, in Canada, or in Europe, where they send these people money. When money arrive to Ethiopia, those money they will be brought. They will buy shanta sagair bag, David Ayalda school day. Within this bag there is Durajin. Durajin, those of you who never been in Ethiopia, is a whiskey. They call it Durajin. So each bag of each child will be given two bottle of whiskey, three biscuit carton. They will be given to them, and these are their food, and these are their salary to fight or to be killed or kill people or loot people. The people gaid maana hina fi America are killing yal bita nas tanin. To sell them $50, $100, yal del bamshi bi biu lehum marisa, it is suicide. And you know whiskey, those who share whiskey there. Now, the reason number one, let's go to number two and three. Who are these? According to Talatin, what destroyed the home of Gajiok or the two county? Gua lɔŋ can wä kä ma dɔ̱diɛn. Now the Talatin have found out that the people who are bigger destroyer this community are people who live United States. They send this money, so this money can be used by marisa, by basuitat. Now they, instead, they knew that they know they cannot afford government war. Now they change the technique. They come with a new name instead of White Army. They come with a new name called Chamdor Kiir. Nas derin yakul fi gaba bita Kiir. Balga ajat nas bisaragu, biyakulu, u bamshi. De ma indu farak ma ISIS wa Boko Haram bita Nigeria de. Now they become a looters, a gang of terrorizing people the way they went to Adong at night. Kill people, take abagar. Gal de nimra wahid, de nas al gaid fi America according to Talatin. Nas del ma bi khalu Nuer bita Gajiok bikun indu peace of mind because they control this young kid by buying marisa to them. Gal, they are now make their mind that they become Chamdor Kiir. These people are ready to raid anybody, take anything, loot, attack, mean Shilluk, Dinka, they will take whatever they got from you. They are there to eat anybody thing and move as much as they want to terrorize people. Those who confuse these young people, brainwash them. These are people who live in United States. They brand everything. There are the people who give them this new name, Chamdor Kiir. And now they mislead our people. So this the study of Talatin, u kalam de mumkin ikun hagiga. De Talatin ya u kalam kalam de, de wahid. Let go to nimra itnin. An gal yal del kalas rasum karab. Wala basama nas kubar gaid fi beled. Wala basama nas masakin Talatin bitaman. Wala Wala ma Basit, wala nas del. De nas birasalu gurush ta milisa u bita Basawit. Ya u de le basma kalam bitau. Tëë ram ci lɛ yɔ̱a̱n. Now the Salatin have found out that the people who are bigger destroyer of this community are people who live in United States. They send this money, so this money can be used by milisa, by Baswitat. Now they, instead, they knew that they know they cannot afford government war. Now they change the technique. They come with a new name instead of White Army. They come with a new name called Chamdor Kiir. Nas derin yakul fi gaba bita Kiir. Balga ajat nas bisaragu, biyakulu, u bamshi. De ma indu farak ma ISIS wa Boko Haram bita Nigeria de. Now they become a looters, a kind of terrorizing people the way they went to Adong at night. Cɛrɛ mɛn wanɛ. Mɛ ŋa liɛ ba. You will do it. Ɛ te cikɛ jɔw kuaŋ cɔlɛ kɛ lɔ nyɔk play. Gua lo̱ŋ kuan ɛ päl inɔnɔ. Mi kuan wä kɔl ɛ thiec ɛ tɛk ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ala ci bi rɔɔd puɔ̱ny nɛy ti kuɛ support kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ support ni kɔn nɛy ti cual inuɔ̱ɔ̱ri. Kä kumɛ mɛ kua ka̱ny la ka̱c kɛ jɛ mɔ cie yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk bi yɛ ku thiec ɛ cɛk. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ cɛk. Kɛ kɔn gaat jiök ni yɔŋ ɛ raan gaat jiök. Ka̱n ti da̱a̱ Wulaŋ, ka̱n ti da̱a̱ Nathɛr ɛn man Nyabur jiök. Ɛ raan gaat jiök ɛ cɛk. Gaat kɔn kɛ gaat kä. Ala ciöt mi cuali Nyabur jiök kiɛ Wac Ɣam ka̱n ɛ päl. Ɛ ka̱n yɛ kä jɛ ci bi rɔɔd. Mi wä lat yɛ kɛɛliw ɔ kac kɛɛliw thilɛ thuɔ̱k gat rɛydɛ. Ala kɔn gaat kɔ ci nɛy kɛ dee rɔm bi nɛy kɛ jiök ɛn ɣöö i̱ wiaa li̱w wee kɛ kui̱ kɔaŋ i̱ kɛn ɛ buthkut. Ci nɛy di lat kɔn mɛn nuɛrɛ. Ala wec mi cɛ dak ci cieŋ ɛ dan cɛ dak yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛn cia yio̱w jakä tɛnɛ. Pa̱nykun yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ cɛk ɛn cia yio̱w jak cieŋ ɛ cia kɛ li̱m cia kɛ jakä nɛɛkun. Ci politician ni kun diaal kä Jubɛ ci yio̱w jak ci kɛn kɛ jakä nɛɛkun. Ɛ yɛn i̱ cia ni di thil nɛɛkiɛn i̱ cual i̱ nuɛri cia kɛ jäk. Wär kɛn ɛ cäŋ der kä dhɔl bi nɛ kɛ jäkä yio̱w kɔn ji̱ America, ji̱ Canada, ji̱ Australia, ji̱ Europe, wär kɛn ɛ cäŋ der nɛ jäkä yio̱w kɔn dhɔl. Ruac jɛ gua̱a̱mɛn i̱ ta̱a̱ kä Europe. Ba kɛ jäkä yio̱w kɛ man mɛ nuɛri diaal ɛ mɔɔk ɛ kui̱ döör. Mɛ nuɛri diaal kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ kɛny. Ba dhɔl jäkä yio̱w. Ci nɛy dee kɔŋ ni gaat kɛ buthkuni. Ci nɛy dee kɔŋ ni kɛ turaa ji̱n caŋ ni kɔŋ ni ɛ jɛn ɛ puɔ̱nydɛ ɛn cual la cual bɛɛl. Kä ko̱ŋ nɛy kɛ ɣɔ̱k ti cam kɛn kɛ cikɛ nɔ cam ni ɛ tärni. Gurun i̱ ci bi rɔn kääc ɛn ɛ ka̱ny ni ciɛ thuɔ̱k ɛmɛ cɛ lat. Dhɔl mi dee ruac Sudan ɛ te ci nɛy ɛ jäkä yio̱w ti cam kɛn kɛ. Koc yɛn kumɛ cia kä wuc rɛy wec. Bä gaat ben cieŋ ni dɔɔk. Mi yɛn kumɛ pi̱c yɛn ŋɔk guic ɛmɔ mɛ cual i̱ lual ɛ yakɔni ɛ kɛ yɛn nɛy ti la kumɛ ŋu mɛ bi yɛn ɣɔk ɔ ben kual mɛ kɛ get yɛn ɣɔk ɔ ŋu. Kɛ kɔn cakɛ nyuur nɛ cakɛ kumɛ guic i̱ ɛ kumɛ. Tɛkɛ gua̱a̱c ci kɛn ri̱th thi̱n gua̱a̱c a thi̱n gua̱a̱c mɛ ci kɛn lar ɣöö Riɛk Macar i̱ ca bi lony ciɛ mara nyɔk kä go̱o̱rä. I̱ kɛn lar ɣöö ca bi lony ba pɛl kɛn i̱ kɛ nuääri ba kap kä cäŋ ɔ kɛn i̱ cäŋ ɔ thilɛ lony Riɛk Macar mɛ ɣöö cikɛ li̱w thi̱n ji̱n ŋa nɛɛkɛ diaal kɛn ci kɛn ɛ lat kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ nyɔk mi go̱o̱rä gua̱a̱c mɛni. Banɛ ku liŋ kɛ ɣöö kɔn Nuääri ci kɔn liɛŋ ku kɔn kumɛ cɛ luɔt ku kɔn ɛ support baŋ. Mi ciɛ mɛ lɛ rɔ kɔn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ku te bidin shabab del, de nas ta wa shawatin ta Nuer del. They are pop up now everywhere. That's a good study, wallahi. Fa huwa shunu? Gal mushkila de, these so-called spiritual leader who pop up now booming, they are telling kids inu we see abagar fi yur bitana, abagar ketir, fa you guys go and bring abagar del. Tamshi tajibu min Dinka, tamshi tajibu min Shuluk, tamshi tajibu min Maban, tamshi tajibu min Arab Kala. Taban Arab Kala biji fi territory bita Dinka fi shahar 12 de biji lena tawali. Last year they do the same thing. They took abagar ta Arab Kala and then they kill two people. And the akuma ja come. So they will do this now in this season of Inaida. Fa hu gal, wu jabu masal bi kalam bita Tut Makuac. Tut Makuac wu ket kan gal der yiji fi Malakal de. Wu gal shitan bitau gal wu shaba bagar bita Shuluk fi bara tani fi yum bitau. Wu kelem yum da gal fi abagar bitau Dinka shalu de. Gal wu ashan wu shitan bitau gal wu shaba bagar fi yum bitau inak fi mel ta Shuluk. Fa he conclude with saying that according to Talatin, mushkila insecurity with these two counties is not going to stop very soon because it's fueled by three things. And the bigger thing, taban, Nuer believe in shaitan more than anything. That's what I see in my own things. Because I was there during the pop up with Wunyang. Wunyang ja katal bagar fi mahadara kebir fi Juba, ana fi Nasir. I was there in, I witnessed that one. Wa bagar de waga kede wa rasu galab le Junub wa gal ay asa John Garang is attacking Juba wa shunu shunu, de kan shahar 6, 1992. Fa the community embrace hajat ta shaitan de. But now you can see the confusion ya jamaa, according to the Talatin meeting bitau ma governor, they came out with the three things. It's up to you to believe it or not to believe it. But to me, exactly, thing have to have thing to motivate thing. Kalam gurush bita nas al gaidin bara, sah. I can say sah. Deng Tong ma bi kore zenya fi kul yom. Ya hu amin sanduk bita kul gurush ta White Army. I know it. I see him. Kalam bita shaitan ma awal mara, de kalam hagiga, shawatin del, they lead the war. But right now, this shawatin al jade, biga shwaya musakapin. They tell to young people, we see the abagar into you go, but they will not go in front line. They will left behind. De kalam de. Fa, ya akhwana, according to this, we are trying to support this topic. Why the uprising now, they become active? Min ma akuma shetatu fi shahar 4. Mashi fi Ethiopia, mashi, mashi wen, mashi. But this month of shahar 11 de, they pop up from nowhere. Fi nas tanin al siyasin shwaya de, bugul ay, simina wa Riek Machar bi faku bukura. Fa intu amul something. You know, fi kalam bugul shunu, make noise. So they are making noise everywhere. They siyasin de, shwaya de, de. Fa they are will attack here and there. Everybody want to show up. I was with you when you were in jail. Was Riek Machar is going to be released really? Nobody know. Taban, these are people believe in lies. But they are now activate this group in so many ways. Now to conclude it with kalam bita former governor. Former governor Kong Chura le kan geru fi 2 months. Ɛn i̱ cia liŋ ɛ Nuɛr Kiir. Ɛ ruacdiɛn te kɛn ja̱a̱ŋ, ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä mi cuali kila ba ɣɔ̱thdiɛn. Ala dee ku lat tämɛ kɔn Nuɛri kɔn a lat ɛ ɣöö kumɛ. Uncle Luc lat ɛ kɔn a lat ɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni. Ci yɛn ɛ kɔ diaal ku ja̱a̱ŋ support. Kumɛ ja̱a̱ni tämɛ ni. Ci kɛn a lat ɛ gua̱a̱ cia cul iŋ mɛni diaal ŋäc thuɔ̱k li̱ŋ li̱ŋni. Ɛn ɣöö bi kɛn a kap kä cäŋɔ kɛn ɛ cäŋɔ kɛ ni tëk gädiɛn diaal kɛn gat kɔn kä thiecɛ. Ɛn lat ɛ kɛn te kɛn ja̱a̱ŋ ca bi lɛ wä lat jɛ gua̱a̱diɛn kä kilä ba ɣɔth ja̱a̱ni. Ɛn ci bi rɔɔn kä jɛ ni jiɛ kac mi tëë ja̱ŋ mi wi̱i̱ jiäk yɔ ala ci bi rɔɔn kac jɛ ni jɛ. Wi̱i̱ kä kuɔr kac jɛ ni jɛ ci nɛy ko̱ŋ ni gat kɛ kuaŋ nɛ kɔŋ ni kuɛn pa̱ny kä ko̱ŋ nɛy kɔk tuɔɔk kɛn i̱ cam. Kä cia kɛ juɔc jɔ̱ɔ̱r thilɛ nɛy kumɛ. Ci te cia lat ɛ gua̱a̱ gaa jiök kɛn tekɛ riɛk tɔ̱ni kɛ kɔn gaa jiök wi̱i̱ kä kuɔr. Kɛ kɔn gaa jiök wi̱i̱ kä kuɔr. Kɔn gaat ki̱i̱r ca nɛy cɔl i̱ cam do̱r ki̱i̱r cual nɛy gaŋ do̱r ki̱i̱r. Ɛn nya bo̱r jiök kɛɛliw cɔl i̱ gaŋ do̱r ki̱i̱r kɛ ɣöö mi da̱a̱n mun gua̱n ikɔ. Ciɛ mundun yɛn ŋɔɔk lual yak. Ɛ munda pa̱ny mun gua̱n ikɔ cia dee mi nɛn ɛmɛ cäŋ kɛn bia nööŋ kɛn dee ni diaal ba juɔc ciɛ mi ca juɔc mi wee run ɛ dhɔl. Ba juɔc ce̱tkɛ mi ca juɔc mi wee run ɛ dhɔl. Kuoth wec kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛ yak kämɛ nɛy. Tiɛtdɛ ni ɣöö cia lat metdan ɣöö yɛn Nuääri yɛn bia ruac ɛ kɔn kam la kɔn ji̱ keny ɛ mɛ bia ruac ni kɛ thok ji̱ keny dee ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Kä mi nhɔk yɛn i̱ jɛ kumɛdun kuɛ mi luɔc jɔk kumɛdun a luɔc jɔk kumɛdun luɔc jɔk kuɛ mi wut yɛn ŋɔk metdan yɛn ŋɔk la ya juɔc ji̱ dɔmɔ kärɔ̱. Ɛ ciɛ kɔn gaa jiök diaal puɔ̱ny dɔmɔ kärɔ̱ a di cieŋ kueth. Cieŋ kueth ɛ ciɛk cia mi rut kɛ kɛ la ka pɛc kɛ ma gaatkun. Ɛ tiɛl kä ɣöö cia rɔ kulɛ jiɛ kumɛ mi ciɛ ji̱ kɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ näk kä kun Nuäär ɔ support kɛn kärɔ̱diɛn. Ci ni mɛ walɛ lät ɛ gat ikɔ pua̱ny kɔ ciɛ kɔn gaa jiök ɛ kɛ lät rik di diaal ti di cop te rɛy wec. Ɛ cäŋ bia nɛy ben kueth kueth yɛn ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn ɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ ci bi rɔɔd ɛmɛ rom ro̱l ɛ kä mɛ cär kɛ kɛ. Ala kɔn ci nɛ ko̱ŋ ni kɛ ŋu ci nɛ ko̱ŋ ni kɛ kɔak. Ti ra ji̱n ci gaa dee wä ko̱r kɛ jɛ. Dhɔra mi dan cia däŋ ni wal kä ŋuɔth dhɔn Nuäär ŋuɔth dee mi bumɛ. Cia na cɛ dee kɛn pan gak ŋuɔth dhɔra kɛ mi bumɛ ci nɛ li̱m wi̱c car. Kä ci nɛ nyin nath ci nɛ kuan. Kä ci nɛy na gät ciɛ mɛ cɛ tuɔɔk cieŋ ɛ Bo̱o̱r. Puɔ̱nydɛ jɛ mi gän na gän ɣali ciɛ mɛ tuɔɔk cieŋ ɛ kä Jubɛ. Ala wun mi jiɛl kɛ bi̱i̱ni dee ni puɔ̱nydɛ ran tay gät cuɔl liɛm ni wi̱c car. Ci Nuäär ɛ dee la̱t. Nuäär ba cɛ dee la̱t. Nɛy na ci kɛn ɛ dee la̱t. Yio̱w bakɔ a jak ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr la bä man nya bo̱r jiök bikɛ kuɔr. Bakɔ jak ni ciaŋ kɛ ɣöö cia dhɔaar a cia däk. Manä kɛ kɛnɛ gua̱nä kɔ ci kɛn dee li̱w baŋ ci nɛy kɛ moc kɛ yio̱w. Ci bi rɔɔn thil yio̱w ti la jek ɛ yäŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɣöö ci la̱t ɛ kulɛ dhar kuɛ gaat kɛn li̱mikä. Kɛ mɛ bɛ la kac ɛ kä ŋak bɛ rɔ jiɛk yio̱w thi̱n bɛ kac kä ŋak ciɛ mi cia wä play mi da̱a̱n ɛ duŋ ci bi rɔɔn ci wut naan cia wä luɔc kɛ thoŋ Nuäärä kɛ ɣöö liŋ ɛ thoŋ Nuäärä kuɛ luɔc ja̱a̱ŋkiɛn. Cuarɛ diɛw ni jɛ banɛ te cuŋä. Kuoth ji̱ nuɔ̱p ja̱ thi̱n ɛ ka mun mɛ raar kɛ bɛl kɔ kɛnɛ Nuääri kɛnɛ ɣɔɔkɔ kɛ ley dhuaara. Yɛn ŋɔɔk ɛ ciɛk banɛ la̱t kɛ duɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn. Pal i̱ ɣöö kuäärun ɛ di̱i̱t i̱ jɛn kuäär dee jɛ mɛ kep dee Kuoth Nhial ja̱ thi̱n. Gaat Nuäär duŋ kɛ gaat Nuäär ɛ thuɔ̱k ɛ pi̱c pay yɛn ɣɔ̱kiɛn pɛy cieŋ ɛ gua̱a̱mɛ ken ɛ ri̱t ci nɛ ɣɔ̱n ɛ ɣɔ̱k kɛ nööŋ cia nɛ bök ni kɛ riey nhial ala kuäär la cukɛ. Ala ri yɛ ja̱a̱ŋ. Kuäär la cukɛ kä mun ɛ dan ti yɛn thi̱n cɛ bi thuɔ̱k kä mun ɛ thi̱n cɛ bi thuɔ̱k. Nɛ mɛ cäŋ naŋ ɛ giɛk ma kar gan kɔn ciɛ ma pa̱r wiec ɛ do̱r Nuääri. Cäŋ naŋ kɔn ɛ ma kar gan kɔn ciɛ mi nɛ pa̱r wiec ɛ nɛ mɛni. Ala mi ci nɛ yɛ jek thilɛ päl päl thilɛ gat kä thilɛ wä kɔ cäŋ mi ca nɛ jek bä näk yɛn nɛy ni kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛ ku yɛl ɛ bo̱k ma ɣɔɔk kɔ bo̱k yɛn nɛy kɛ kɛmɛ kɔn ciɛ ɛ kumɛ nɛni ti kui̱ny ŋɔak. Ciɛ mɛ yɛ kɔr rom ɛ ciɛk ɔ te mɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛ ti banɛ lä ni gua̱a̱th nhɔk yɛn. Kuoth cak, Kuoth cak, Kuoth cak kɔn cikɛ kɔn cɛy tini ɛ dee yɛ lar ɛ ɣän Nueeri kɛ cɛy tini ɛ kɛn kuth dhaŋ kä go̱o̱kun ti yɛn ɛ ni rɛy ruɔ̱p. Yɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Tɛ thuc ti yɛn kɛ wa̱a̱ ruk ram mi ci pak ɛ kän ɛ thuc ɛ ruk la bak ɛ yɔc cɛ li̱w. Cɛy tini ca ɛ wa̱a̱ go̱rɛ kä yɛn ɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɔn cɛy tini kɔn Nueeri. Ciɛ ka̱cni kä jɛ ti ci bɛ rɔɔd. Wut dee cɔal i̱ Makuac lat ni ɣöö ɣän cɔal yɛn ɛ Makuac kɛ ci cɔal yɛn ɛ jɛn ciötdan. Makuac lat ni ɣän mɛtdan ŋa̱c yɛn ni ɣöö mal i̱ dɔ̱ŋ i̱ ɛ mal. Ɛ mal i̱ cupɛ bok kɛ gaat nakɛ cieŋ nakɛ gat thuɔ̱k ni generation la. Ɣän cä lo̱k ɛ mal ɛmɔni. Ŋäni jɛ ruac ɛ lat Makuac ɛ kɛn ɛ wee kui̱ ɣɔ̱k. Kä yɛn i̱ yɛn ɛ ɣɔ̱k ti ŋuan i̱ dee lɛ ɣɔ̱k go̱o̱r. Mi kɛ yɛn i̱ cuŋ mɛ kɔn yɛn ɣɔ̱k kɔ ben kual ni ko̱ kual yɛn ɣɔ̱k kɔ cia nɛ kual ɣɔ̱k diaal i̱ cia naŋ. Cia kɛ naŋ Nathɛr kä cia kɛ naŋ Wulaŋ. Muɔ̱n ɛ luɔɔk kɛ luɔc jɔk jɛn ɛ rual yɛmɛ wi̱c carɛ yɛn ja̱a̱ŋ diaal. Ɣän bä ku lar yɛn nɛy diaal ɛ tekɛ ma kal ɛ tiɛt ɛ rɔ̱dun. Ala kuäärun dɔl ɔ thiɛm ɛ lät kä yɛ. Ɛ jɛ la yɛ wa jiɛk ɛ wi̱c car mi ba yɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ thilɛ päl päl. Ku tekɛ kumɛ ci tekɛ kumɛ näk ɛ ji̱n kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔakɛ rɔ. Bi jɛn ɛ li̱w ɛ jiäk ɛnɔnɔ ciɛ mi cia nɛn pan. Cia yɛ ber kä raan kä thuk cia yɛ ɣä guɔ̱ɔ̱r duel wa yɛ nyɔk ɛ mi da̱k kɛ yɛ. I̱ kä yɛn i̱ kumɛ, i̱ kumɛ, ja̱a̱ni kumɛ. Ŋu kuk naar i̱ kumɛ ci mi lo̱ŋ naanɛ. Kum lo̱k yɛ ŋu kuk yɛ rɔ̱dun jɛ kɛ jɛ mɔnɛ. Ɛ jɛn ɛ ba ben go̱o̱r Nuäär ba̱a̱y, jɛn ɛ nhial lat kɔn ɛ ja̱a̱ŋ, mi nɛy ka kap kä cieŋ ɔ kɛnɛ kiɛn kä cieŋ ɔ ci nɛy kɛ luɔny. Cia liŋ ɛ tɛn ɛ thokdiɛn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal, nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn go̱o̱r ɔ ban bɛ liŋ kɔn Nuäärɛ. Ci bi rɔɔn ɛ nyin kɔn la lat ɛ ka̱a̱cnikɛ kä la kecɛ, bi ja̱a̱ŋ wä wä kɛn kɛ la let. Kɔn ca nɛy cɔl i̱ cam do̱r ki̱i̱r, kä kɔn ciɛ kɔn gaat. Ala tɛ̈th thil mi la nɛy ɛ kɛ. Mi nɛ nyieny kɛ do̱r dɔ̱ŋ mi jieny nɛy kɛ kɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ, wecɛ mɛ mi cual i̱ ŋa̱t mɛn i̱ ba liet ɛ banɛ la tiet ɛ do̱r bɛ go̱r yɛn ɛ. Ala nɛy ti ri cual i̱ jäpɛ ni thil mi la nɛy ɛ kɛ. Kä nɛy wä dhɔr in nɛy ɣɔ̱kiɛn wä gɛt. Thil i̱ jɛ. Ala rap kälɛ ni nɛy tiɛ kɔn ɛ nyieny kɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɛn yɛn ɛ la ɣɔ̱k a rap kälɛ ɣɔ̱k a kual. Ciɛ kɔn ni weri. Kä nɛy ɣɔ̱kiɛn mɛ kual. Ɛ ɣöö cia nɛy tuɔɔk ɣöö bia ɣɔɔ kual cieŋ ɛ jɛn ɣöö nɛy lo̱ŋ ɣɔɔkun ɣɔɔ kɔ luny nɛy ni kɛ jɔk. Thil mi jɛ nɛy lar kä yɛ kä cieŋ ɛ ya ɣɔɔ kual kɛ jɛ ka̱n yɛ bök kɛ ɣöö kuäär ɛ duŋdun. Kä mɛ ci dhɔl ɣöö nɛy ɣɔɔ kɔ luɔc jɔk ɛ ci rual män ɛ kɔ dee yɛ rɔ kuak kä yɛ. Lat kɛn ɣöö mi cia lat i̱ mi jiääk. Nɛy run i̱ bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bia ben juɔc da̱ŋ bärɔw Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ ya kämɛ nɛy. Mi rɛwdɛ dee yɛ wä kä yɛn nɛy diaal te yɛn gaat i̱ Gambɛl yɛn ciɛ man a cual a ŋi̱i̱c yɛn a luaak Kuɔth kä Gambɛl ɛ i̱ pälikä palä na kɛnɛ Kuɔth Nhial cieŋ ni ɛ ji̱th känɛ raan pälikä. Ala wut mi cual i̱ Muthɛ mëë cɛ raan näk kä Ijip ka̱n ɛ kuɛn wi̱i̱di. Yɛn ŋi̱i̱c ɛn a kɛ ko̱r. Rɛy luaak Kuɔth ɛ bi yɛn raan jiök luɔk raan mi cɛ ben kä ji̱ thil ɣöö dee i̱ duɔ̱ɔ̱r tok. Mi cɛ i̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛ cɛ ben kä ji̱ näk ɛ ji̱ gaŋ rɔɔdu nyieenyɛ näk ɛ. Kä mi cia na ŋi̱i̱c ɛ kööb bi na rɔ̱diɛn näk kɛ wäär ɛŋu yɛ rɔ̱dun wa kuäl ɔ bia ŋɔak näk rɔ̱dun yɛn Nuäärä Gambɛl. Yɛ thiecä. Ŋi̱i̱c ɛn an ɣöö a yɛ a la pal in a lam na pal ni kɛ kui̱dan. Kä yɔk kɛ wän in ŋi̱i̱c yɛ bikɛ rɔ̱ näk bia rɔ̱ näk rɔ yɛn Nuäärä Gambɛl bia rɔ̱ ŋuɔ̱t. Yɛn rɔ̱ rɔ cak ki̱ni. Kä dual yɛn kɛ gua̱n tɛɛrun thiäkä. Cia rɔ kulɛ ŋi̱eec kä ɣöö tämɛ yɛn kɔn i̱ jɔc ca wälam raan nakä kärɔɔdan. I̱ jɔc mi ca wälam ni nyin kɔn i̱ kuël. Ko̱mi ɛ thuɔ̱k ɛ pi̱c ɛ lat yɛn ɛ kɛ thuɔ̱k dhɔran ɛ del te cuer. Mi dee yɛn rɔ ni kɔn run duut dhɔran run kɛ cia ku liŋ. Dee raan dee man thun dhɔk cier kɛ rɔɔd cier mëë lar kä riet Kuɔth. Ɛŋu yɛn nyinkun ɛ kuël ɛ kärɔɔdun? Ɛŋu ni yɛn rɔɔdun kärɔɔdun ɔ bia li̱w? Kä kɛ niɛn ni lɛr ɛ kɛn ni la wa pal dɔɔr ni la niɛn dɔɔr ɛ pal. Ɛ kɛn ni la ben pal niɛn kɛ pal rɛy wec. Kä kɛn ni di kual ŋuak. Nɛ Kuɔth cuan wi̱c na dhiɛr. Ala Jerusalem na wä thi̱n a thil ram bä thi̱n kɛ ŋa bä thi̱n kɛ lät cuŋniku. Ca wä kɔn ba kɔn wä thɛm kɛ thɛm. Ram bɛ ba duer ku thɛm tëc la kam bi yɛn Kuoth ci Kuoth bi nöŋ raan ala jɛ nöŋ a kac. Kuɛn in ma mɔ mual diaal bä ken kɛ cuŋ kä kam te kɔn Kuoth tëc cä lät kä jɛ. Jɛn bɛ kän mani. Hey bi yio̱w jiäk ca wä yɛn duɔl rɔ̱dun ŋuak cieŋ nhial i̱ tuɔr ɣä bi cam mi kiɛɛr ɛn. Ɣöö bi yio̱w jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛ̈kɛ luɔt kä ba̱ny kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö bi teth kɛ duel mi di tɛ̈kɛ luɔt kä ba̱ny kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu ci ku la̱t ɣä kɛ cieŋ nhial mi guɛc kɛn ɣä nyin wäny muɔ̱ɔ̱n? Ji̱n go̱o̱r riaŋ wäny muɔ̱ɔ̱n mɛ ci go̱o̱r riaŋ cieŋ nhial. Kɔn lam na Baibol nia̱a̱ŋ ŋi̱eecnɛ kä raan a ŋäc ɛn ɣöö ɛn mi ci gua̱n tɛɛrɛ mi cɛ ben ɛ luäŋ a ga̱ŋ a jiëëdi. Kä wec mi ci kɔn ji̱ pi̱i̱ ɣɔw a wi̱c Christian i̱ Gambɛl a ci lɛ te cuɛɛr. Cuarɛ nyin kun lɛn a kuël kärɔɔdun ɛ nyin kun diaal kun ni raar kɛ ɣöö ca wi̱c Christian kɛ wi̱c Christian thil mi kual thi̱n ɛ yaŋ kɛ. Ko̱mi ku yɛ lɛp ca luaak Kuɔth naan päl kɛ guay lɛp thi̱n luaak Kuɔth jɛn ɣöö cia bil te cuɛɛr. Ɛ jɛn ɣöö cia rɔ bil ɛ nyier yɛn kärɔɔdun. Ɛ jɛn ɣöö bia rɔɔdun cu nhɔk bi dhɔrun bɛ yua dhɔr malä. Ɛ jɔc ci gua̱n tɛɛrun ben yɔ bɛ jɛ cua näkɛ cua raar yɛn thil a ba pal ɛn ɣöö ram mɔ a gua̱n tɛɛr ɛ jɛn näkɛ jɛn la̱t lät yɛn yɛn ci Gambɛl ca kɔn nɛn kä yɛ gua̱a̱l lɔ. La ŋi̱i̱c yɛn a ŋi̱i̱c mi jiäk ɛlɔ̱ŋ ciɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛ go̱o̱r Kuɔth ɛ. Baibol i̱ ram rɔ mi kuën Baibol a puɔ̱nydɛ kɛn jɛ. Ji̱n mɛni mi̱thku thɛk ala kam ni ko̱ cɛ lat kä Baibol Matthew. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ walɛ mi go̱o̱r ɣöö bi mi̱thku bikɛ tɛk wee dueelu gäk gäk thok dueelu. Jɛn nhiam ni mɛ lakɛ. Bi go̱o̱r ɣöö thiecni kɛ tɛ̈ɛ̈ go̱o̱r ɛŋä cäni bɛ ji̱ moc kɛ muc. Ciɛ ɣöö yɛ lo̱o̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ciɛ ɣöö cä wä lo̱o̱ŋ luaak Kuɔth. Puɔ̱nydɛ puɔ̱nydu kä ruaadu jɛn Kuoth ɛ go̱o̱r Kuoth Nhial ɛ kä jɛ. Raan Kuɔth Nhial. Ŋi̱eecnɛ kɔn kɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ go̱o̱r ɣöö bi duŋ ramdiɛn i̱ biɛ kua̱r. Cɛ go̱r ɣöö lɔc wi̱cdit ken ram mɔ mɛ cɛ latdä ni. Raan ɛ lep kɛ thiec luut tiɛk ɛ yur ŋuan a pal ji̱n kɛ ɣöö dee Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ jakä puɔl. Kɛ ɣöö bi nɛt ɛmɛ cɛ lɛp bä tëë mi dee jiäk. Cuan a gui̱ni ɣöö ram mɔ mɛ cɛ da̱ŋ dee duŋdɛ mɔ dee cu jiɛn te rɛtdɛ. Cuan a gui̱ni ɣöö ram mɔ mɛ cɛ da̱ŋ dee kɔn cu näk ni jɛ. Ci nyin kɛ bi jiäk. Thil gua̱a̱th bikɛ jiäk thi̱n. Nɛmɔ dee lat yɛn ji̱ Gambɛl a gua̱a̱k kɛ ɣöö yɛn cia wä lɔ̱ŋ yɛn ji̱ Gambɛl ca guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti lät yɛn kɛ ci kɛn gɔw. Raan ɛ la thiec piny bia Kuoth wun bia la thiec. Ni̱n a ti ci ka ni̱n guutdä. Ca lat kä Baiböl Mɛthiu kɛ rin jɔk bi gör ka̱ny ni ŋuan bikɛ rɔ jiɛc. Kä cikɛ rɔ ruɔ̱ny kɛ kärɔmni kä rɛydiɛn ɛ jiök nyɛ pec. Bikɛ nɛy ti ŋuan bi ŋuan ɛlɔ̱ŋ bi kɛn ɛ lɛl bi kɛn ɛ bath jɔ̱ɔ̱r kɛ ŋi̱i̱c ka̱nynikiɛn. Nɛy diaal ɛ yɛn ɛ pal ɛ kui̱diɛn ta̱a̱ yɔ̱ŋ kɛn ni kɛn diaal, nɛy diaal ɛ pal yɛn ɛ kui̱diɛn ta̱a̱ yɔ̱ŋ kɛn ni kɛn diaal yɛn ji̱ Gambɛl. Tëë wal i̱ yɛn ka pän a kɛ pal lundan yɛn ɛ pal kɛ na ji̱ kui̱diɛn. Go̱o̱ri ɣöö bia̱ri ti̱i̱t ɛ gɔaa. Yɛn nɛy diaal a kuri ci ni luɔc ɛ kä cuëc ni kɔn tëë wal. Nɛy la ji̱ Päthiteri kɛ ɣöö Päthiteri. Ji̱ na rɛl ɛ kɛ wä kä nath rɛl. Ala luäŋ nyin ti diee pal kɛ nɛ Kuɔth Nhial tin kɛ thuɔ̱k. Wiaa kä ciöcni kɔn tiɛ wal. Kɛ cäŋ ni a puɔ̱nydɛ Kuääran ni Yecu Kritho mëë wɛ la tuɔ̱ŋ ŋɔ̱dan tuɔ̱k lat kɛ run 30. Run 30 jɛn ɛ wɛ ruac Kuɔth mëë wɛ jɛ tuɔ̱k thi̱n. Ca lat kɔn bä kä Baiböl ɛ Timothi. Ɛn ɣöö ji̱n mi kui̱ci yieen dhɔaar Timothi ciök 3. Ɛ wa̱r a pay rɔɔd ri̱ŋ ŋäthkä cɛ duel Kuɔth cia dee luäŋ mi yieen ɛ jɛ. Ji̱n bi kɔn luäŋ ni yieen dhɔaar ɣöö gɔaa bi dhɔr kɔn luäŋ ɛ ciekdu kɛnɛ gaatku cɔwdu. Bi buɔ̱n duel Kuɔth bi kulɛ luäŋ kɛ mi yieen ɛ jɛ. Mi kui̱ci yieen dhɔaar di yieen duel Kuɔth di yɛ luäŋ ɛ yieen di yɛ yieen nyiɛŋ diaal kɔn yäŋ raan känɛ kuɛɛn. Di duel ɛ jɛ la nyiey yɛ wi̱c caar ɛmɔni. Pek dɛ guɛy ɛ nyieny thi̱n. Lo̱k yɛ rɔɔdun bä yɛn kä rɔɔdun. Kä lɔcdun kän tin wut yɛn ɛ yɛn gaat luɔcɛ kä gua̱th ɛ kɔn dee pal yɛn thi̱n. Ji̱ kuri ca na päl kä loc kuri ca na päl. Ji̱ na rɛn kä loc kä Nazareth. Päthiteri a loc kä Päthiteri. Cabinet a loc kä cabinet. Lutheran a loc kä Lutheran. Yɛn nyiɛŋ te kän kuɛɛn. Ala muc ti kɔn thop kɛ kɛ. Thop kɛ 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 ɣöö ɛ tɛ̈th luaacdu kam bi yɛn Kuoth kɛ muc ti kɔn la lua̱k ɛn ɛ can kɛnɛ män jɔɔni. Jɛ la luaak Kuɔth ɛn ɛmäni. Kɛnɛ ɣöö mi ca lɛ ji̱k ɛn ɣöö tëëkɛ ti̱i̱m ba naŋ raar lɛ ruac Kuɔth lɛ ala wä ja̱l ba yɛ kuany män luthkä. Ala ni ti lo̱cnikiɛn wä kɛn ŋi̱eeni mi ca jakä ni nɛn yɛn mëëdan kä gatdi. Ala Peter puɔ̱ny la jäl kä ma kanɛ di thil mi la kɛn jäl kɛ jɛ kɛ ɣöö ci Yecu kɛ jiök ɛn ɣöö cäŋɛ 120 jɛ rɔm. La jäl kä ma kan la ci wi̱i̱ bä ma kan di yath piny kɛ ɣöö cɛ go̱r tiɛm bɛ go̱r kä raan bä lät kä kɛ tetdɛ tet mi a kulɛ puthɛ. Dee go̱r in ɣöö dhɔran kɔn Nuɛri cuanɛ jɛ yar. Cuanɛ dhɔran cuanɛ jɛ yar. Ŋi̱enyɛ gaat. Ŋi̱enyɛ gaat ɛ gɔaa cuanɛ gaat ŋi̱eec jiäk. Ɛn ci lɔ itɛth bäkɛ nyaadä. Mi te rɛy guic ɛmɛ kä Jubɛ. Ciek ɛnan ŋi̱i̱c nyiɛn di nyɛ tian ni kɔn tikɛ jɔw mi gɔaa mi cɛ jakä nɛn jɛn ithɛlɛ talpon cɛ jiök ɛn ɣöö ɛn bä lo̱ŋ ba jɔw rɔ liŋ ɛ nyiee muɔɔr diaal kɛnɛ gaat muɔɔri diaal. Duŋni ɣöö walɛ ci rom kɛ ɣöö ci lɔcdɛ cɛ jiäk kɛ ɣöö dhɔran kä nyiɛn ka rɛy rɔl thɔŋ mini wi̱c gua̱a̱mɔni. Bä lɛ rial kä kɛ cäŋ dɔ̱diɛn cäŋ wä ni ɣöö jiɛ lat bä kɛ rɛw läni. Bia jɔw nyimandan kɛ guran tiee ci lat kɛ ɣöö bɛ gaat i̱ bɛ kärɔm. Bia lɛ liŋ kɛ ɣöö cä nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö bɛ do̱n Nuɛri bɛ lɛ li̱t i̱ bɛ lät i̱ kä. Ŋi̱i̱cɛ kɛn kɛ thok Nuɛrä. Kä Jubɛ kä mi cɔal i̱ Magantiel. Ɛ la̱t mi cɛ nhɔk ɣöö jɛn bɛ rɔ guran tiee kɛ kui̱ gankɛ. Bi Kuoth Nhial i̱ cuɔl ila ciaŋ cuŋni. Cɛ rɔ mi jɛn mɔ. Cɛ rɔ mi. Malɛ, malɛ, ma dhɔli, man wuni, man gandi derɛ pam ni. Ma da ca kɔ buɔy da ca kɔ ja. Kä diw nɛ bɛ cop, kä man dial. Kɔn tɛ dhɔc da ma da. Kä dhɔl kɔn, kä dhɔl kɔn, kä dhɔl kɔn tɛ, duec kɔn contribution cieŋ. Ɛ jɔw diɛl pay kɔn ɛ jakä tämɛni. Canɛ jɔw ni mandan mɛ canɛ liŋ cɛ rɛ mi jan gɔmɛ ni mɛ cɛ jak tɛn. Kɔn wala wala bɛ rɔɔdɛ mɛni. Kä puɔ̱n nɛy diaal tin te kä Australia. Kä puɔ̱n nɛy diaal tin te rööl bunyni. Kä puɔ̱n nɛy diaal tin te kä Junub Sudan. Puɔ̱th kɔ rɛy thuk mɛni kɔ ti jiɛn 104. Hallelujah. Kä Junub. Amen. Gua̱di̱n puɔ̱th nɛy. Amen. Gua̱di̱n puɔ̱th gaat do̱r kɛɛliw. Gaat thuk mɛni ti jiɛn 104 gua̱di̱n puɔ̱th kɛ. Amen. Amen. Ɛ ɣän nyimandiɛn. Ɛ ɣän nyimandiɛn Kuoth ɛ tɛth luaŋ ɛ tɛth gɔɔy gua̱di̱n puɔ̱th nyiee maar kä puɔ̱th dämaari. Amen. Gua̱di̱n puɔ̱th gaat ɛ ti rɛy ri jɛn ɛmɛ gaat tin ken rɔɔdiɛn guɔ̱ŋ kɛ Kuoth gueyni. Kä ken kɔn manikiɛn kiɛ kɔn nyiee manikiɛn. Kä ken ɛ rɔɔda guɔ̱ŋ kɛ Kuoth gueyni. Amen. Gua̱di̱n puɔ̱th gaat ɛ tɔ̱. Amen. Ɛ luaŋ bumä duk kɛn ɛ nhök maar duk gua̱di̱n ɛ jɛ bee kä kɔ kɛ ciöt Ji̱th ɛ Kuäär mi di̱i̱t. Amen. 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 Ani lɔcdä tɛth. Lɔcdä tɛth. A kɔn wä cay man. Gua̱a̱ lɔ̱ŋ, gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn nyimandan ŋi̱i̱c nyiɛɛŋ. Ɛ man mi gɔaa lɔ̱ŋ Simon gatdä yɛn ɛ thi̱n. Gatdä dee lar ɣöö kuäär manda yɛ Kuothɛ. Ɛ kärɔa kɛn nyin nhɔk nɛ li̱eŋ jɔakdiɛn bä. Okay, okay. Nhɔk nɛ li̱eŋ jɔakdiɛn, nhɔk nɛ li̱eŋ jɔak ci lat mi di̱i̱t ciɛ lat kɛɛdä. Ɛmɛ mi cia tuɔk inɛn ɛmɛni ɛ kɛl mi tɛth lɔcda kä tɛth ɛ lɔc Kuɔth bä. Yalin. So, yɛn adi? Amen. Amen. Ɛ kɔn nhial puɔth yɛ bä nyiëëŋ. Mɔcɛ rɔ̱ run kɛ kɛl ba bi liŋ amuɔɔrikun. Ka yienikun ikɔn. Amen, amen. Ala wänɛ mɔ jɛn nyimandan in ci rɔ rialikä kä ɣöö bɛ gaat kɔn bɛ kɛ ŋiɛc. Ɛ jɛn thilɛ talpon cɛ wä jɛn ɛn jɛn ɛn. Ɛ Kuoth Nhial, ɛ nyumɔɔrun a puɔth ɛ gaatkä. Ɛ la ŋi̱i̱c kɛn kɛ dho̱l mi cɔal i̱ Simon. Rɛy dhuaaran ɛ gɔaa mi cɔal i̱ Maganten. Jɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ŋi̱i̱c ɛ gaat tɔ̱ thi̱n tɔ̱nɛ kɛ thokdan kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri. Ci lɔcdan cɛ tɛɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ji̱ ram mi ciɛ nhɔk i̱ dee yiëë köök talpon raan Kuɔth. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ talpon. Cɛ rɔ rialikä cɛ ɣän gua̱a̱c lat i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m thi̱n ɣöö bä gaat bä kɛ ŋi̱eec kɛ thok Nuäärä. Duni ɣöö thilɛ ŋä talpon la ŋä wa yɔc Simon. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw cäŋ mi rɔ kɔn rɛy ri kä mɔ cäŋ a bakɛ jɛ lia̱a̱ kä män Nuääri mi thuk gaatkiɛn. Go̱o̱rɛ nyumɔɔrun go̱o̱rɛ jɛ talpon. Nyiäkä tin gɔw. Go̱o̱r tɛɛndu bä tɛɛn a bɛ jek bɛ gaat kɔn cua ŋi̱i̱c ɛn i̱ ciaŋ wäär kɛn cäŋ dɛr cɛ lat i̱ cɛ lat ni wäl. Banɛ cu nɛn i̱ puɔ̱nydɛ kä bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci nyiee man i̱ cɛ support. Ciɛ gaat i̱ gaat kä kɛn gaat man i̱ kɛn i̱ support. Kɔn ɛmɔ te duŋ ŋi̱i̱c ɛ wut ɛ tämɛ dee yɛn ɛn wun diaal dee kɛ dee diɛn mat ko̱r dee kɛ dee man diɛn ko̱r te talpon. Kä mi kucɛ lɛ ŋi̱eec mɛn li̱eŋ mɛn kɛ jɛ. Cɛ wee nyaat i̱ talpon bi nɛ kɔ. Mɔ kɔn duac tɛn i̱ man i̱ dapä. Bɛ cu gua̱a̱ lɔ̱ŋ bɛ rɔ go̱o̱r talpon bɛ gaat kɔn ŋi̱eec. Cɛrkɛ mi ci nyiŋ lɔcdiɛn tɛɛr ram thil gua̱n ɛ tämɛ kiɛ thil man cɛ baŋ ɛ tɔ̱ cɛ kɛ cu jiäk cɛ duel gɔ̱r jiäk ɛ thok Nuäärä. Mi wä bɛ ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ lɔ wä cop. Kä banɛ pal bä köny imandan bɛ muc kɛ pual pua̱ny kɛnɛ cɛrkɛ dɔ̱ŋ gɔw di cɛ nhɔk bɛ rɔ guran tieek kɛ nyiɛ. Jɛn i̱ jɛ lat i̱ ci kuäär mal i̱ jɛ ka̱mä. La ka ŋi̱eecä kä muktäb luaak Kuɔth kä Kurician te puɔ̱n. La luaatdan, la luaatdiɛn la ja yiacä la ka deth i̱ pi̱w. Jɛ lat i̱ ci guic i̱ ɣöö bä luäŋ Kuɔth thil mi dee luäŋ gɔlä. Nɛ Kuɔth Nhial kuɛ gɔɔydɛ lä nɛn. Ɛ dee kɔn ben jiök ɛ ja̱a̱ŋ luaal ɛ nyɔk ɛn ɣöö Nuääri kɛ cɛy-tan kɛ kɔn Kurician i̱ mɔ ɣɔ̱kɔ. Kɛ kɔn Kurician i̱ mɔ man pɛlɛ akɔ mäni jɛn la jɛ ruɔ̱pda kɔn Kurician i̱. Ko̱r ɛmɛ duŋ cia tɛr kɛ ɣöö kɔn Kurician i̱ ci cian i̱ ci kɔn Nuäärä. Ɣöö rom yɛn kɛ Kuoth Nhial mi tëk mi Nuäärä ja cɔl piny ɛ bɛ nhɔk. A jɛn ɛ göör ɣöö dee bä la̱t kɔn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw dhɔran ŋot wi̱i̱ gua̱a̱. Nɛ kɛn kɔn i̱ ci ben ca kä juɔ̱ny ni kuäärä ni ma naan ɛ dhɔl bi ɣöö nyɔŋ tik tik mɛ rɔ diɛn kɛ rialikä. Kɔn ca nɛ cɔl i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r ŋot ɛ cual nɛ i̱ way ɣam ŋot nɛ cuŋ nɛ i̱ gua̱a̱r ɛmɛ cuŋ nɛ i̱ thi̱n ŋot ɛ cual nɛ i̱ nya bo̱r jiö. Cä wee kui̱r Nuäär kɛnɛ gan man ci wi̱i̱ da töl ɛ waaw ci ji̱ keny kuäär. Ɛ kui̱r Nuäär kɛnɛ gan man ci wi̱i̱ da töl ɛ waaw ci pan gak kuäär. Ɛ kui̱r Nuäär kɛnɛ gat gua̱n ci wi̱i̱ da töl ɛ waaw ci lɔw Nuäär kuäär. Ɛ kui̱r Nuäär kɛnɛ gan man ci wi̱i̱ da töl ɛ waaw ci bin tiw kuäär. Ja̱ŋ yɛ dual ya cua̱r a bee bi nɛ cuɔr yakɛ cam ra. Ɛ ci ŋɔk dual ya cua̱r a bee bi nɛ jɔk yakɛ cam ra. Ɛ ci ŋɔk dual ya cua̱r a bee bi nɛ cuɔr yakɛ cam ra. Ni dhɔl i̱ ŋa̱kɛ kɛ i̱ töl kɛn i̱ yiër i̱ gaat jɔ̱ɔ̱ni. La bä man nya bo̱r jiök nyieth i̱ cärɛ kɛ gaatkä. Nyɔɔnɛ kɛ bin tiw bi Nuäär diaal jiäk kɔn i̱ di ka̱n lɔcdan ɛmɛ kän yio̱w ni naŋ. Ci ral jiön i̱ dee jiäk lɔcdan dee jiäk ral döör Nuäär mi nhɔk nɛy kɛ jɛ. Ba yɛ juɔ̱ny ni gua̱a̱th nhɔk yɛn. Kɛ cia nhɔk bia wä in päl bia wä kä Warap. Kiɛ bia wä Bo̱o̱r. Gua̱a̱th mɔ bia päl pi̱c ci ciöt Kuɔth. Lan ni jɛ yɛ kɛ thuɔ̱k. A bo̱o̱k a ri̱i̱dun. Bi Kuoth Nhial dee ka thaak. A bo̱o̱k a ri̱i̱dun. Bi Kuoth Nhial dee ka thaak. A jɛn dual wun ku yɛ la no̱ŋ riɛni. Niɛn ci ŋä lɛn a diɛɛr kɛ ran mi cɛ dual kɛ ji̱ la rɔɔd a no̱ŋ ana. Tuk yɛn ni kɛ 13 mi yɛ wal thil ram mi ci ni jur kɔn weri kɛn pa̱ny kɛ kɔn weri kɔrɔ. Ram mi gɛn ɛ gua̱a̱th mɔ ni Kuoth jaw bɛ jɛn gɛn ɛni. Ni Kuoth jaw bɛ gɛn ɛni. A bi guur ni cuɔl thɔn ba luk bi röm kɛn Kuoth Nhial. Ji̱ kɔn di kakä Kuoth ti nhial ci tekɛ ram. Mi kui̱ yɛn mɛn jɛn ɛn man nya bo̱r jiök ɛn mɛn. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk jɛn ɛn man nya bo̱r jiök ɛn mɛn. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk jɛn ɛn man nya bo̱r jiök ɛn mɛn. Ɛn jɛn man te jɛ mi bo̱r ɛn mama mual diaal. Nhɔakä gaat kä ce̱tkɛ mi nhök dee raan nhɔk Kuoth ɛn cak. Jɛ nhök nhɔakä gaat Nuɛri. Cä wä gaat Nuɛri nhɔakä yɛ ruaŋ nɛmɛni nya bo̱r jiök dee kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ cieŋ ëë cikɛ jiɛɛr ɛ guic ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni. Ni kɛ jier kieth kua gɔɔy Nuɛri nɛ. Kuac lɔaac Nuɛri kuɛl ɛ nɛn ni kɛ jier kieth mi yɛn Nuɛri thilɛ kɛ Kuoth. Tëë ja̱ŋ mi ciɛ rɛt ɛ yier ɛmɔ kɛ jier kieth. Kä cu Nuɛri jɛ rɛt. Köömɛ ci kɛn ɛ cɔl nhiam ɛ Kuoth cäŋ ɛ diɛn ɛ cak do̱r. Kɛn dhɔl da̱ŋ rɛw. Ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ni cia ni rɛy dhɔaarä rɛy Lɔw Nuäär dho̱l ci rɛy nhial tɛth. Gat dee Kuoth Nhial puɔth ji̱. Ɛn ni tɛk gatdu rɛpɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱ ɛn ni tɛk gatdu rɛpɛ. Cɛ jɔɔc ɛ pi̱c ɛn ɣöö dhɔl Nuääri bɛ tekɛ tany ti̱ni. Gatdan mi tɔt ca nɛn ɛn man ni dap bä mi gua̱a̱c cɛ lät kä kɔn kä thok duëël Nuääri. Ɛn ɣöö cɛ guic ɛ riey nhial ɛ na̱k kɛnɛ yɛ thuɔ̱k kɛnɛ yɛ kɔn do̱r mi cual Nuääri jɛ riey nhial ɛ mɛnu. Kä mɛ bɛ tɛth. Cɛ tɛth, cɛ tɛth kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Cɛ tɛth, cɛ tɛth dhɔl mi duŋ tit, cɛ tɛth. Cɛ tɛth, cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Banɛ diɛn ɛmɛ kulɛ bɛ liŋ yɔ, bɛ nyɔk ɛ tic piny. Jɛnɛ. Jɛnɛ nɛ Kuɔth Nhial riey nhial. Tɛth jɛ kä Köpɛ. Ɛn ca nɛnɛ. Tɛth jɛ. Kɛ yom. Ɛ jɛn bok kɔn kɛ jɛ. Kä cu gat mi tɔt ɛ car. Ɛn ɣöö bi riey nhial mɛ bä la̱t. Nɛ mɛ tämɛ ni gat ɛmɛ dee kɔn naŋ gua̱a̱m dee wä thi̱n. Dee kɔn wä lät kä mi gua̱a̱ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛ moc cär gɔw. Nɛnɛ jɛ, nɛnɛ jɛ. Lätdɛ jɛ kä Köpɛ. Ca ciɛɛr ɛ gatdandan i̱ cual ruɔ̱t. Jɛn ciɛ puɔthɔni. Biökä jɛ kä jɛ yɔ. Cɛ kɔn lät kä mi gua̱a̱ ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti gɔw. Nuääri kɛ naan. Nuääri ŋäc kɛn Kuoth ca kɛ moc kɛ pɛl mi gua̱a̱. Ɛ Kuoth Nhial bɛ liŋɛ kä di̱t ɛmɛ gatdä mɛ tɔɔt ɛmɛni. Yɛn ŋɔk lualɛ ya ca, canɛ wä ni gua̱a̱dɛ. Canɛ wä ni gua̱a̱ nhɔk lɔcdun. Ciɛ kɔn ɛ derɛ kɔakɛ raan, cɛ dee tuɔɔk. Dhɔn Nuɛɛrɛ rɔ dee kɔakɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn. Canɛ diet ɛmɛ liŋ kä nya ji̱ ji̱. Puɔth ya kulɛ puɔth nɛ Kuoth Nhial bia kulɛ liŋ. Dhɔn Nuɛɛrɛ. Ɛn man nya bo̱r jiök mi kui̱ yɛn ɛ jɛn ɛn ɛmɛn mi la ruac kä media ni ciaŋ. Mama mual diaal. Kä ram dhɔl ɛ jɛ rɔn ɛmɛn ni carɛ kɛ gaat kɛ. Tëë mi muɔ̱ny na dual rɛy riɛmda rɛy nyithi gaat Nuäär. Tëë mi muɔ̱ny na dual. Nya jɛ jɛ ituari nɛ mɛ mun guur. Dhɔran kɔn Nuɛɛrɛ. Bee Kuoth Nhial. Ka Nuɛɛri cikɛ luɔ̱ny nath thuɔ̱k pi̱c. Kui̱ nɛy mam piny. Cɛ lëë kui̱ mandɛ kɛ dee kuan. Kɛ dee kuan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kan ŋa̱nɛ ni naan. Tëë mi muc na dual. Rɛy nyithi gaat Nuäär. Rɛy nyithi gaat Nuäär. Tëë mi muc na dual. Rɛy nyithi gaat Nuäär. Nuäär kɛ nɛy ti gɔw. Nhɔakä yɛ gaat kä tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Kuoth Nhial puɔth yɛ kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Ya kɛ rɔɔdiɛn kɛ rɔɔdiɛn. Tɔ̱ŋ kɛɛl. Bi ro̱ŋ rɛydɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kɔn ŋa̱n nɛnɛ ti naath. Tëë mi muc na dual. Rɛy nyithi gaat Nuäär. Tëë mi muc na dual. Ri nyi kä gaat nuäär. Tëë mi muc na dual. Duŋdi. Alis kɛn kɔ. Kuth kam kɛ kuth ka ɣɔr. Mal tiɛndu. Nuɛɛr ya puɔth na rɛy bac wala. Ri nuɛɛr dhal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Diɛ jɛ kɛ ca icu wäl bädɛ kɛn puɔth in ca puɔth ɛ kɔn do̱n nuɛɛr. Lar kuth cuŋ tɛl luac rɛp rɔɔdɛ kuth in ci rɔ gɛr cär kɛ tiɛp. Lar jɛ tɛl luac rɛp rɔɔdɛ wäär kɛn cäŋ dɛr pal nɛy ni kuth mi tik. Ci nɛ kual kuth juɛcnɛ. Gɔaa lɔ̱ŋ can diɛt diɛt mɛ can ɛ nyaka liɛŋ. Ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth dhɔn nuäärä gaat kä gua̱nh diaal te kɔn thi̱n. Kɛ baŋ ti gɔw ti ci kuäär malä kɛ ka̱m kɔn. Wen nyuɔ̱n ɛmɛ ci raan bi luäŋ kɛ mi däk kɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk ci Kuoth Nhial bi nhökɛ. Ɛ dhɔr cuc ɛ dhɔran kɔn nuäärä. Banɛ ji̱ cuc ɛ pi̱c bi kuäär malä bɛ malɛ ben nööŋ. Kɛ jɛn cɛ la rɛydiɛn ni Kuɔth i̱ tëë gua̱th kɛ ti diaal, tëë gua̱th ɣöö dee lɔc lɛ jiath kä tëë gua̱th bä ɣöö dee lɔcdu lɛ tɛth. Tëë gua̱th kɛ ɣöö dee lɛ cuc, tëë gua̱th kɛ ɣöö ci dee lɛ cuc. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɔn kɛ ti yɛ tini. Ɛn ja̱ŋ a ti nhɔk, nhɔk a diet diɛ lɔ̱ŋ a ja̱ŋ a ti. Nhɔk a yɛ lɔ̱ŋ. IO viva! IO viva! Doctor Machar viva! Ni gua̱a̱r lɔ̱ŋ. IO viva! Doctor viva! Man nya burjiök. Tuari nyam mi gɔaa ɛ Junub dan ɛmɛ ni kɔn dör 64. Lɔr kɔn thi̱n. Kuäär mi gɔaa lɔ̱ŋ, Vice President Aman Nyabor Jiök. IO viva, Doctor Machar viva, Doctor Wi̱i̱ viva. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ a kuäär malä puɔth kɔn diaal gaatkä. Ci lɔcdan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ a liak kɛ Kuoth cuŋni. Ɛ kɛn i̱ go̱r bi kɔn kɛ bä liŋ a tetdɛ. Ɛnɔnɔ dhɔran ŋot ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri gɔaa ni kä Bentiu, gɔaa kä Pangak, gɔaa kä Lɔw Nuäär, gɔaa kä dhɔr Jikäny. Thil ram bi kɔn tiam. Nööŋ Kuoth kɔn ro̱l ɛmɛ kɛ ri̱th ɛ ji̱n mi ci ben a ro̱l ɛmɛ mi ciɛl ɛŋɔ tiɛm mi go̱o̱r kɛ kɛ kui̱ döör mi cual i̱ Nuäär raan kɔn nhial rial wi̱c ca te jɔ̱ɔ̱thin. Kɛ ŋäc jɛn ɣöö gua̱a̱du bɛ rɔ diw. Muɔ̱n nɛy diaal a yuɔr gua̱a̱du bɛ rɔ diw. Ciɛ tɛth dee kɔn wä bä lat ɛ ci bi rɔɔn. Kä pay yio̱w jak pan ɛ ja̱ŋ wec ɛ cual i̱ ŋɔɔk ɛni. Yio̱w diaal i̱ ŋuan ɛ a jak ɛmɛ wut ɛ cual i̱ thɔn ba lo̱k bä. Cɛ yio̱w ti milion i̱ cɛ kɛ jɛ kɛnɛ kɛn. Jɛn kulɛ tekɛ dee nyin di̱t ɛ ba gat ɛ kɔn kulɛ bä näk thi̱n tëë nööŋ kɛ kuän. Ɛ nööŋ ni kuankiɛn. Kä kɔn te kɔn ram moc kɔn kuän. Kɔn nɛy te kɔn mi nɛy te lat ɣöö kɛ kun nɛy nɛɛkɔ lɔ rɔm nɛɛkɔ ti cia dee kikɛ niɛk Kuoth Nhial bä nɛy dee luäk. Kuoth ɛ te nhial bä nɛy dee ɣɔr bä kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Jɛn ɛn man Nyabo̱r jiök mi kui̱ jiɛn ɛ wän. Wa yɛ liŋ nɛn kä group dun ɣän rɛy i̱ cup. Cia la rɛ̈ɛ̈r a kɔn ni kɛ mobile mɛ dɔ̱diɛn nyin guɛɛr ikun ɛ bi ŋän a kua̱n nuŋ raar bian mɛ cäpɛ tämɛ kɛ gurun i̱ ci bi rɔɔn bä bɛ la Nuääri diaal. Kɛ ɣöö ɛn opinion ɣöö bä te jäl. Mɛ cäŋ ya näk gan kä päl kiɛ ci ruic ɛ jiɛk ɛmɛ cɛ jiɛk ruic Salva Kiir. Bi ruic mal ɛ ben kɔn do̱ri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ji̱ kɔn rɔ lo̱k. Ni ɛ te a juuc muɔ̱ɔ̱n diɛl a puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn ɛ mi tɛɛr kɔn ɛ. Tɛɛr kɛ ni ɣöö dee ŋa̱k ni ruëëc, dee ŋa̱k ni ruëëc jɛ lo̱k yɛn ɛmäni. Kä mi da̱a̱n ɛmɔ mi la go̱o̱r kum ɛ ɣa̱l kɛ nyin ɛn diaal. Cäŋɛ jiɛn te wut ca Salva Kiir, cäŋɛ Doctor Machar, cäŋɛ ben, cäŋɛ yɛn i̱ cia yiɛn kɛ ni tek diaal yɛn a kap kä cäŋɛ kɛn, cäŋɛ Kuoth Nhial ɛ thi̱n. Mi plan mi cɛ lɛ nɛn ya bi liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wa la bi man Nyabo̱r jiök tɛɛ lɔcdä kä tɛɛ lɔc gaatkä. A Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran.